yesterday. Man ngamne yang zazenge. Agny, anao zay tsy adigna mibahagnandô matsaro anao za mandregny fô tanagna naviako zay 270 aminay aty tany lavitra aty menimeny agny mandeha fô tany lavitra sarotro leha lalagna ratsy ke lafo frais aty amidezaka aty za matsaro tanàna hoe agny edy aminay agny zay tsariako tsy foiko tanàgna natombo za imanignako tsariako tsy foiko tanàgna fiaviako iwadignako ela zay nialako tanagny efa maromaro togno za sary tagny Facebook sary fahitavako akagny ndraikindraiky za matsaro tafitomoagny anao gnavaritra veloma amindreo agny tsy nianitsy amaregny za tonga akagny za matoky amizay efa keky angomagna fiainagna takagny moa matsarasara androkarôka fokotany matamagna amiky jona ma karakara mbatomasigny miboagna tsy maintsy ambara lavitry maso fô marikitry fô aty amidezaka aty za matsaro tanàna hoe agny edy aminay agny zay tsariako tsy foiko tanàgna natombo za imanignako tsariako tsy foiko tanàgna fiaviako iwadignako tsy hoe za tsy matsiaro tsy hoe za tsy tia hitandre fitadiavam-baola efa enandre ave avantiagna zegny tsy aramonigny sao aty haromanigny namagna avagna tsy afaka ampoko za ty tsy tamagna fa ôlo midoko agny ry zandry miaro ery zoko zao arivariva manjomoko aminay magnorandava andrano fôtsy faviagnany papa tanàgna raiky zay matamagna tsy adigna malevo faviagnany mama tsariako tsy foiko tanàgna natombo za imanignako tsariako tsy foiko tanàgna fiaviako iwadignako tsariako tsy foiko tanàgna natombo za imanignako tsariako tsy foiko tanàgna fiaviako iwadignako In your Rico, baby.